Oke, selamat malam. Kembali lagi di channel saya. Kali ini kita akan video unboxing ya. Kita buka barang baru. Ya, tapi unboxingnya agak lambat, agak telat sih. Ini soalnya barangnya udah lama. Saya baru unboxing baru. Ya, kita langsung aja. Drone semi simak kelas 8G ya. Ini barangnya udah lama sih, udah 2 tahun kalau nggak salah, 2 tahun atau 2 tahun gitu. Tapi saya baru maklum ya, namanya youtuber pemula jadi nggak tahu. Hundesok Saja Pak, kita belajar mengenai oke, kita buka aja. Ada pisau ya, dia agak sulit. Dalamnya isinya ada manual ya. Dengan satu remote control warnanya putih merah, keren ya. Dapat baling-baling, namanya baling-baling ya, jadi namanya orang kampung nggak bisa ya, baling-baling. Ada 2 pasang, jadi ada speknya. Jadi kalau ada patah mungkin pas peluncuran kita lihat di sini. Ya, ini dia. Nah, ini charger kecil ya, chargernya ya. Ini kameranya. Nah, ini kamera. Kita dapat kaki nih. Ini dia. Ya, kirain kalau di gambarnya agak besar tapi nggak nyampe di sini kecil. Ya nggak seperti yang saya bayangkan. Dapat pelindung baling-baling ya. Udah, kita langsung coba pasang aja. Baca manualnya. Instruksi pakai bahasa Inggris, saya nggak bisa bahasa Inggris. Please put small pot on the water in place where children can reach, avoiding from accident. Oke, maksudnya apa ini? Saya nggak tahu, cuma bisa baca ya. Mungkin ini kali small, biar anak kecil tidak mainan. Kita baca
dulu manualnya. Oh, kok pakai ini? Iya, satu dulu. Oke, kita selesai aja. Nah, ini juga. Ya, kamera ya. Satu. Ya. Bawah ya. Salah. Nah, guys. Baterai ini no. Veteran nih. Sama Itu apa sih?